Bible aa nunpi lo tu an rum len ko zongah khin an i nuam lo ko ka khuaruahhar. Ka chim lengmang mi cu hlasak minthang King of Pop Music an ti pa Elvis Presley sifak fa a si biakinn chung ten a ṭhang a rum tuk American motor lakah man fak bikmi Land Rover a cawk Tape khoi voi khat a chuahmi hi Beatle Music Group dah ti lo amah zet chuahmi um bel lo. A ngakchiat lio ah khi Mississippi ah khan an um i sifak chungkhar te an si tikah room he tlun dah a nuamh hnga a ti. Mi nih meithal chiahnak an chim i kudawng te khan chungkhar te an um. Nain a seih kuzin kha cutin hmanh reality si kho lai ti zum lo. Nain khuaruahhar a si. Biakinn chung te hla a sa, pastor te nih kititum an chimh. A hung chuak vawlei cung vei tluk i Elvis Presley tluk i nungak zong nan duhmi um bel lo an ti cu mu. Aa dawh ning aw ṭhat ahcun mui zong chiat pah awk. Dawh nih le dawh fawn, lam nih le thiam fawn. Nain biakinn a phan ti lo. Zia Elvis biakinn na phak pah tawn lo, na thawknak te biakinn tuk si in ti tak khan I wish I could. Kal cu ka duh tak ka manh lo. Caan chim man tu khan manh lo sar manh lo si ko cu ah. A thih lai thlariat ah sibawi te teten khan mi cu hngelh khawh lonak aa hngelh khawh lo ca hngelh khawhnak si voi thong hra hrawng ah chun ti si thlariat chung ai tuak lo voi thong hra amak ngai cu si lo mei Pathian zaangfahnak ka kalnak poah kaa hngelh kho. Naa hngelh kho maw ti hal ka kha ka hau lo. Zinglei na tho kho maw ti tu khi kaa hngelh tuk nak thum hen kan thei lo hi aw si lo mei. Zeitluk in dah a miak a miak tuk si mah nak biak dam ti si lo mei. A thih lai ah interview an tuah chimmi bia te cu ka chim duhmi si. Elvis na chunmang vialte a tling dih cang na rum cang na min thang hi vialte hi a zeidang chim awk um ti lo naa nuam maw an ti. I am lonely as hell. Hell ram tluk khin ka um har ka li leng ka nuam lo. A ti khan chungah kholhnak ah ruak an lak kha mu. Silping phil tam tuk a din ca maw zei ca maw fiang te kan hngal lo. Mah ten maw thi lo ko ning a ti maw hngal hlah. Nan Bible a reltu cu an i lawm. Bible nih lawmhnak a pek hna. Zeicahtiah an i nunpi mi lam ṭha chung an kal caah i chir awk um lo. A har ko nain a theipar a va thlum tawn ti kha a chim duhmi si. Bible cu na caah rumnak a si, paradise sunparnak, paradise phanhpitu a si, river of pleasure nun dih riamnak tivapi a si ti kha Harris nih a kan chimhmi a si. Bible bia cu how to keep it? Na thluak ah chia peng, na thinlung uktu ah ser law, na ke hruaitu ah hmang. It should fill the memory, rule the heart. Bible ah kan uktu hi kan thinlung uktu ah Bible hi chiah hi biapi tuk hringhran. Na thinlung an uk si ahcun tu kan chim vialte kha hmaan dih lai. Na rel tikah itin na rel lai. Read it slowly, duhsah tein rel. I ranh tuk hlah. Frequently, cat lo tein rel. Cat lo ka ti tak rian ṭuan lo Bible kan rel lai tinak si ve lo cu aw si lo mei. Nifate daily food bantukin Bible ca kha rel a ti. Prayerfully thlacam bu tein rel fawn ti kha Harris nih a kan chimhmi si. Zeiti ri fawn kan ti si ahcun Bible na rel tikah zeitin mi hen an rel lai? Fimnak dingah rel, himnak caah zum law, thiannak caah tuah. Bible hi kan rel ah read it to be wise. Bible kan rel tikah kan fim lai. Tunai khan ka vun lantak rua ka ti. A kan tak lo. William Phelps nih a chimmi cu New York khuapi na umnak in Bible na rel ah minung sining kong na theih deuh lai. Vawleicung mifim bik umnak New York khua kum ahcun minung sining ka hngalh dih lai ti na ruah men lai. Bible na rel ah khin New York khua umnak na fim deuh lai ti. Cun Bible hi kan cah fimnak ding ah rel ding si. Pahnihnak ah himnak ding cah zumh a hau. Zumh lo ahcun san a tlai lo si lo kan zumh te khan kan him khamhnak kan phakpi. Pathumnak ah thiannak caah tuah ding si. Practice it to be holy. Bible ca kan rel tung tuah tung lo cu mah le mah i thlen a si tuah ding si ti. Bible hman ning a kan hman lai. Nifate kan GPS bantuk kan hman lai. Aw kan ngaih lai. Lama kan hmuhsaknak kan zulh lai. Pilot pawl vanlawng mawl pawl nih campus an i chiahmi bantukin kan i chiah lai. Kan lam hmuhsak tu kan chiah lai. Kan himnak ding ca kan chiah lai. Rai vai ralkap vainam bantukin kan hman lai ti kha hika hin a chimmi cu a si. Kha a si kun ahcun Bible rel lo ta. Bible hngalh lo cu Pathian hngalh lo a si ko. Jerome nih a rak chimmi si. Latin Bible lettu pa Jerome nih ignorance of the Bible is ignorance of God. Latin Bible a lettu si Latin holh vawleipi an rak hman lio si caah mi vialte Pathian bia theihna si ti duh caah Latin Bible a rak leh. Bible let hmasa bik tu a si tiah kan ti khawh Jerome hi. Zeicah Bible hngalh lo cu Pathian hngalh lo si caah Bible hngalh hna seh ti duh caah a si. Cun Billy Graham nih zei ti fawn Pathian bia ah na hruh ahcun Pathian duhnak zongah na hrut ko lai. Pathian bia na hngalh lo si ahcun Pathian duhnak na si ti na hngal lai lo i zei paoh kha hrut ngai in na, na tuah ko lai. Na thinlung ah khin khi kan ti lai na chiathletnak zong a thur ti lai lo mah kha Pathian bia na rum lo caah si Pathian bia na rel lo caah si ti. D.L. Moody nih chim rihmi cu Bible nih hmantlak Khrihfa a kan ser. Bible cawn a duh ve lomi hmantlak Khrihfa ka hmu bal hna lo. Bible a duh ve lomi, Bible aa hawikom bel ve lomi hmantlak Khrihfa hi ka hmu bal hna lo tiah a timi kan hmuh khawhmi a si. A vun funtu ah kan cawnnak a dihnak le a vun funtu ah kan vun chim dum tu chun cu Bible zei a si ti kha devotion bantukin kan vun chimmi kha a si i seven compelling reason to read the Bible timi Harris nih a ṭialmi chungah kan vun lakmi si i zei a si cun Bible nih rawl bantukin nun a cawm. Bible hi rawl food bantukin kan ruah ding si. Peter cu khatnak dal hnih cang hnih mu. Ngakchia chuakka bantukin thlarau hnuk kha duh law cu thlarau hnuk nan dinnak thawng cu nan khamhnak nan ṭhang lai. Kan Lai Bawi phun dang te a dang deuh mu. Zeicahtiah kan nun cawmtu a si, kan ṭhannak a si, kan spiritual food a si ti kha a kan chimhmi si. Bible nih ti bantukin nun a thianter. Na bia in run thianter ko hna. Fapa Jesuh Khrih nih Pa sin thla a cammi si. Bible hi kan caah rawl bantuk a si, kan caah ti bantuk a si. Bible nih dap le ruah bang nun a hninter. The Bible waters us. Pathian bia nin kan nun a rocarmi hi ti a toih a hnin hnoter ti kha kan chimhmi si. Bible nih thli bantukin nun a nam. Thli nih hlan lio lawng an rak i citmi cu seh a rak ngei lo i thli nih an duhnak a nam bantuk hin Bible nih hin Pathian duhnak tinhmi chungah a kan namtu thli bantuk zong si. Bible nih mei ceu bantukin nun a ceuh tuna kan chim cang. The Bible enlighten us. Mu okay Bible ka tialmi te khan mah ten rak rel te u law na bia cu ka ke ca mei na si ka lam ah ceunak a si timi te hna kha kan hmuh khawhmi a si. Bible nih innka bantukin zumhnak lam a on. Dawr bantuk zong a si. Zeitindah Pathian bia cu an theih lo ahcun zumh khawh lai si lo mei? Mah kha kha theihnak Pathian bia kan petu si. Bible nih hriam bantukin teinak a kan pek fawn, tools bantuk a si. Vawlei hi raltuknak hmun a si. Kannih cu militants kan si. Zumtu hna hi a um cu sawhmi kan si lo, ralkap kan si. Ral kan do cuahmah, zei ral dah kan do? Satan ral kan do cuahmah. Cu i hriam lo cu nitin kan tei khawh lai. Cu kan hriam ṭha bik cu Pathian bia si ti kha Bible ca nih a kan chimhmi a si. Pathian bia hi zeidah a si lo timi te donghnak le kan vun chim ta tuah lai. Pathian bia dah a si ti lawng kan chim lengmang i Pathian bia zeidah a si lo ti kan vun zoh tak tuah lai. Bible cauk hi magic cauk bantuk a si lo. A cheukhat cu Bible kha rel ṭung loin Bible hi magic bantukin a kan khamhtu phun a chungah thlarau aa telmi leng le a kan khamhtu phun khin kan ruah. Ral ka doh tikah Bible ca ka lu cung kaa tlin ahcun ral nih an kap kho lo hei ti bantuk maw? Magic bik bantuk a si lo Bible ca hi. Mihi pa hi Josh Foreman an tim pa si i American ram i boxing thongh min thang taktak a si. Voi 80 le voi khat aa thong i si voi 80 le voi khat aa thong i voi sawm si le voi ruk tenak a hmu. A mak ko voi nga lawnglawng a sung. I Pathian dawtnak a rak hngalh taktak hlan ah Pathian dawtnak zong a thei minister tiang a ṭuanmi si uniform te khi zoh ko khi pastor phun te si ko khi boxing thongh thiam a donghnak ah pastor tiang aa cangmi pa si. A timi cu Bible kong ah aa palhnak kha a rak chim. Thong kha zakua sawmsi kum li ah hin Muhammad Ali he thong ding Africa ka kal lai ka ti ah hin ka hawipa nih Bible a ka pek in na kalnak kip ah i phorh ipi i ken peng van ṭhatnak aan pek lai a ka ti a ti. Na kal tik poah Bible he ṭhen bak hlah. Vanlawng cung zong i chiah, na i tik zong i tlinh. Teinak na hmu lai a rak ka ti ti. Van ṭhatnak aan pek lai a ka ti ti. Ka zumh i kaa phorh, kaa ihpi, ka kalnak kip ah ṭhen loin kaa ken. Asinain ka sung. Ka thinhung tuk i ka hlonh. Kau ti hlah ning ka ti. Bible nih teinak a kan pek ṭung lo. Zeidah kan herh ti ka ti. Zeicahtiah anih ka herh bik kha teinak a si. A ka pek ṭung lo ka ti ti. Rel le a chimmi zulh a herh ti ka rak hngal lo. A hnu ah Bible hi vanṭhatnak petu mithleh thiam cauk bantuk a si lo. Nun khuallam chimtu cauk a si ti kha kaa fiang. Bible hi magic book bantukin ah Bible ca te ka ken ahcun kung teih kha ka ngei deuh lai hei ti bantuk maw ka mang hna ṭha deuh lai ti bantuk i chiah dingmi magic book a si lo rel i i nunpi dingmi Bible ca tu si ti kha i kan kan cawnpiak mi si a tar lei ah hin interview an tuah ya voi som le voi khat bak thong i voi nga lawng sung voi som si voi sung lawng cu an ti a timi hna cu pakhatnak ah rawl ei ti din ah hin zu le sa kong ah hin discipline ka ngei bak ka ti midang bantuk ka si lo Mike Tyson te hna khi nan thei ko khi boxing thawh an thiam tuk nain ngakchia hna to an tlaihhrem hna khi aw sikan ngeih lo ning cu an i thongh lio zong ah mi hna kauh hna hi ti bantuk te anih cu sikan ngei tein ka um ti ei le din han sikan ka ngei tuk ka pawng a kai lai maw ka ti asilo ka tham lai maw ka ti zu ka ding zei ruangah ka ti si ahcun Bible nih hin a ka chimh ti cu Bible hi ṭha tein ka tlaih i Bible in kar ka hlan tikah voi sawm si voi ruk tiang teinak ka hmuhnak zong cu ruangah cun a si ti kha tette a khan sihmanhsehlaw Bible hi kan nunnak ah vanṭhatnak kan petu nakin nun lam hruaitu si kha kan hngalh hau ti kha ka han a vun chimmi cu a si i kha vun dih ta lolo ko ning law biahal lo te khan mu Bible kan rel tikah mipa pakhat cu Gypsy Smith sinah a va kal i a ra i voi tam tuk Bible ka rel na an zei thazaang hmenh a ka pe kho lo a ti Smith nih voi khat te Bible tu nih na nun ah Bible tu kha na nun ah luhter rih hmanh Pathian bia kha na um kalnak na rianṭuannak ah i hruaiter hmanh cuticun na ruah lomi thil na nun ah a cang ko lai a ti Bible rel sawsawh kha za lo Bible bia kha kan nun ah luhter a hau nun a nemmi cu lunglawm mi nan va si dah ti a ti i company zechiat ngai cu si kho lo cu ah nun nem a ṭha ti kan theihmi khan kan nun kha nifate kan nun ah khan a kan mong awk si kan company a mong awk si si lo mei nifatin in zumh kan duh nifatin thangṭhat kan duh tiah sak phone ṭung i pumh huam lo ngai ti bantuk si kho lo cu ah kha kan relmi kan chimmi bia kha kan nunnak ah luhter ta hmenh let it go through you once then you will tell a different story Bible kan nunnak a luh a si ahcun Bible nih kan nunnak kha a thlen ko lai ti cucun Wendy Speak nih mi tampi nih Bible hi khamhnak kong kan petu lawmhnak ruahchan kan petu kan ruah tawn a si awk si lo thaizing vanram kainak dingah Bible rel hlah nihin na nunnak ah vancung nun tep kho ding tu in Bible i hruaiter ti vancung kainak ding lawng Bible rel ding si lo nihin kan nunnak i vancung nun tep kho ding in Bible ca rel kha biapi tuk ti kha hika a vun kan chimhmi a si i ca te ka tialmi um ko ca khan khate kha nanmah ten rak rel ve te ko law keimah zong ka rel ve lengmang ko ni fa te Bible ca ka ṭhen ve lo ka chim tikah ka testimony a si ve mu kan Khrihfabu zong a si ve nan nih zong a si ve tuah o ti kha a si ciami tampi nan um lai si rih lomi zong kha si ve tuah ko si ti kha ka vun chim duhmi a si Bible cang khattel ni fa te zah khawh khi i zuam ve lo ṭha ngai Bible cang kan zahmi zong a tlawm tuk cu si lo mei cun Bible dal khat a tawimi maw ti ni khattel rel khawh zuam si cu kong ah Jesuh kong zeidah a kan chimh duh zeidah ka nunpi le mi theih tuah si lo mei cun makhate kha midang sinah nun in maw chim in maw pakhat khat in testimony tuah i zuam i nunpi cu cu na ṭhannak ding si ti kha ka vun chim duhmi si a donghnak ka vun chim ka duhmi cu Harvard University professor doctor hi cauk pakhat a ṭialmi ah a chimmi cu biaknak hi zatlang damnak si zawtnak rungrul thattu sivai a si a ti religion is a social penicillin lethal against a wide array of behavior pathogens a study of black inner city okay, Harvard University an chuahmi chungah a ṭialmi si i ngakchia pawl kan fale pawl biakinn ah ṭha tein phanhmi hna Bible he a ṭhangmi hna minung hi a ti zakhat ah 50 bak hi cu crime cozah nih mi ṭhalo na si tiah tazacuaimi mi ṭhalo sualnak in a khamh bak hna an dihlak cu si ve lo hi aw cun zakhat ah 54 hi cu rithai si rak a ṭha lomi hin a khamh bak hna. Biakinn a ṭha te a phan i Bible ca te ṭhantermi fale cu an si ti. Cun zakhat a 47 hi cu high school dih hlan te hna sianginn in chuah cacawng lo i i ngol ti bantuk te hna tei rial lo teimak lo a donghnak ahcun cathiam lo si le si ṭhalo tongh pah thluak ṭhat ti lo ti bantuk chuahnak vialte kha a kham fawn. Zakhat ah 70 hi kum tling lo nu le pa sual tuah a kham. Bible lo nih cun a kham kho tu um lo ma hi hi. Tu ahcun sianginn ah pei in chimh hna hi si lo ma tuah ning tin hna pei lettuah in chimh hna cu. Sinain Bible tu nih cun a kham caah hi hna a khamtu si. Zakhat ah 50 bak hi cu nu lakfahrin te ti ko ning a fak tuk sual ahcun kai thiam law a kham hna. Ti cun Bible hi kan rel awk a si. Bible rel a biapi tuk ti te kha.